Salamo e lima se fuluvalu. Ua whaamatalaina e tāvita le a mio tangatanga sala, ma le usupese ne e whaumatia o le salamo a tāvita. E moni ea ua le tautala le a mio tonu. Ina tautala mai ia outou le whanau a tangata. I outou whaamasino ma le sao. E moni ua outou ngā lulue ma le loto i mea leanga. Ua outou fuatia atu le sauanga o outou lima i le nu. Ua liliu ese o e a mio leanga talu ina whanau mai. Talu ina whanau mai ua sese i lantou. Ua tala pepelo. O ia te i lantou mea o ona e tusa ma le mea o ona i le ngata. E pei o le asi pitutuli ua ia punitia o na talinga. O le na te le whaalongo i nā atu le leo e tau whaao leo le ngata. O loo whaao leo le i le tau whaao leo le ngapoto. Le atuae, ia e ngawia o latou nifo i o latou mutu. Ia o vai, ia e tui momomoina ngā o leo na taanoa. Ia liu sua vai i latou. Ia pei o le vai o na mawai atu. Alolo ule au whana e whanatu i ana u. Ia pei sea i ua wawai e seina ia. E pei o le sisi vao o na liu sua vai. Ia mawai atu o ia. E pei o le whanau le au le whawhine. Awana i lantou i loa le la. A o le ilangona o outou ulo le a whila au tuitui. Pe mata pe mu. Na te whaalelea e se ina i lantou i lea wha. E fia le ua mio tonu pe a iloa ia le taui. E mulu o na vai i le toto le ua mio leanga. O na whapea ne ai lea o tangata. E moni ua whai le taui mo le ua mio tonu. E moni o le atua o le whaamasino o ia i le lalolangi.